YouTuber salah nak mangidi lagi. Pago. Taruang. Iya. Pasiang-pasiang untuak minggu ka tibo, ado yang mangusul ndak? Kalau ado, supayo kamukokan di kito duduak bakumpua. Yo, kalau ndak ado, Bogok, bogok, Bang. Kalau ndak ado, kami usul di Mantiak. Ndak ado ka baa lai, kami bersedia. Ndak ado, wak, kalau capek pun dia tu nah. Kalau di Koto Buruak, ado kito lah, raso ditawar lah, tapi dia. Ah, itu lah. Lah banyak lo, ndak bakumpul, ndak ado, eh. Kampanye. Gagal, gagal, bro. Madek dah, ah, dah. Mohon maaf, tolong disasakan ka bendera panitia. Layang-layang yang taimbau ka Layang-layang dia main 5 minik. Piliah dek panitia di juang tali tu, yo batu-batu layang-layang nan ka dinilai. Awak ndak maedaran hadiah doh. Siap-siap, yang di baka tali, siap-siap, panitia di ujuang tali mancari posisi yang nomor 1, siap-siap. Marlboro Merah. Kartu minta lu. Lanjut nomor 2, lanjut nomor 2. Lah, lah. Alang Bondo Itam. Silakan dites, silakan dites. Tahan ciek lu. Lanjut nomor 3, lanjut nomor 3. Silakan dites, silakan dites. Halo? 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 Ciek lai. Ciek lai nyo. Kalau bulannyo itam, habis ado, eh. Padan lepek dan. Berapa dah? Alah yang itu. Hah?